Despidiendo di Manuel da Silva. Awe den oranan di mainta e corteho funebre a pasa diferente caminda cu e restonan mortal di Manuel da Silva. Manuel un persona hopi conoci na Aruba. A fayece den fin di siman. Hopi hende ta conoce dor di su trabou como prensa deportivo. Otro hende conoce den peleanan di boxeo, pero tambe e ta un persona di carnaval cu a bin cu e famoso Hebe Hebe. Otro hende conoce tambe dor di Manuelito Sport Bar. Dus un persona hopi deportivo. Manuel ta un persona cu semper ta tin un mentalidad positivo, cu manera bo bin cu un cu un idea positivo. E ta kla pa yuda bo logra esaki. Den bida tin un momento pa kada kos. Tin un momento pa bo bin den mundu i disfruta di kualkier momento ku e mundu aki por ofresé. Tin un momento pa bo bin disfruta di momentonan di alegria, e momento di tristesa. Pero tambe tin un otro momento tambe ku bo tin ku laga e mundu aki. pa bai kas bai deskansá. Dus awe ku hopi lágrima den nos kurason nos ta manda nos simpatia na e famia da Silva i nos ta desea nan hopi forsa i pa nan sigui riba e kaminda di bida. Mi nòmber ta Isaac Amicial di binticuatro ora dot com. Sigur sigur anos ta e promé. E noticia.